Halo sobat, apakah mesin MADIUN? Oke, ini dia ya, uji coba atau trial mesin chopper BM22. Produksi berkah mesin MADIUN ya. Ini chopper untuk apakan tanah super cepat. Bisa pakai rumput gajah, rumput otot. Karena ini rumput gajah dan rumput otot ya. Langkah tidak ada, jadi kita memakai rumput seadanya. Yuk yang not bisa langsung order via WA juga bisa ya. Nanti diuji coba di tempat langsung. Seperti itu. Hasilnya ini ya mas, ini ada 4 cm sampai 5 gitu mas.